こんにちは。私は名前はジャック・ラグー。ここはヒーローバトルアリーナです。Kasama ko, Aki Hero San. At kasama ko, Macho Manu. Kami laban na! そして今日の課題はフォッサムアッサム。Wassamu Azamu! Apat na hero helmet ang dadaganan ng isang katsu gamit ang isang higanting car lifter. Are you ready? Are you ready? Yes! Ready? Get set! Go! Sira! Apa? Kaya! Sira! Sira ya! Sira! Yan! Sira! Sira! Helmet! Sira! Sira! Helmet! Wow! Sira! Dapat sa helmet siya! Tenang! Hindi! Sira! Angat! Dapat sira! Helmet siya! Check! Sira siya! Wala! Kabila! Yes! Kabila! Yes! Kabila! Kabila! Pakita helmet! Helmet! Wala sira! Wala crack! Yes! Wala crack! Wala! Hero helmet! Ano masabi mo, Akir? Yes! Very good! Very good! Ano masabi mo? Very much man! Panalo! Hero helmet! Gamitin ang hero helmet mga mamsar para ang driving mo rarong maging safer. Dito lang yan sa Blade Auto Center. It's Blade, it's better.